زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. Керста наха олу, къийсамаш бо цара, девнаш до цара, вай гӀиттор ма дац, вай дахар, вай дуьнен чохь доккхуш долу дахар бен ма дац, вай дахка а делла дӀа а девр ма ду, вай гӀитта кхин цхьа а ницкъ ма бац бохуш, и къийсамаш цара бо хьуна. قل, ахь алалахьний, ай Мухьаммад, بلى وربي, сайн Дела вара, гӀиттор ма ду шу алалахьний цаьрга. لتبعثن, шу гӀиттор ма ду шуна, ثم لتنبؤن بما عملتم. Цул тӀаьхьа аша мел динарг, аша мел ца динарг, аша мел аьлларг, массо а хӀуманна а, тӀаккха оцунах шуна жоп а доьхур ду шуна. وذلك على الله يسير, АллахӀан тӀехь атта ду иза, юха шу гӀитта а дина, и жоп шуьга деха. Цундела гӀиттор долуш дуй аьлла цхьа а шеко йоцуш, вай динах вай теша а дезаш, билггал теша а дезаш, жимма шеко хила а йиш йоцуш болх бу иза, эцу къематденахь вай гӀиттург хилар, АллахӀ Дала вайга жоп доьхург хилар.